CVMA, ma pa ben faze-l ta kansa-m i txeu bês fala di CVMA ka bali pena pamodi tudu anu é mesmu kuza, bu intende? Nton, nu faze asi, N faze, bu krê bai CVMA? Abo é un artista ki sta trabadja na bus múzika, bu krê bu krê bai CVMA, bu krê bai? Ten alguns kuza báziku ki bu ten ki faze. Primeru, garanti un kontratu ku Xa-m fla-u pelo ménus 3 grandis inprezas, Unitel Temax, Alou ou Harmonia. Abo tendu kes un di kes 3 kontratu li, bu sta garantidu na CVMA. Otu pontu, CVMA sta mutu woke dimas. Ah, bu ka pode faze isu, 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 isu. Man, bu ta bai na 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 Merka, ki é un referênsia pa awards, N sa ta uza Merka komu un referênsia, bu ta atxa artistas ta lansa ses múzika, ses múzikas ta bai pa kes paradas muzikal, ses múzika ta kualifika pa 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 sta na kes awards i kes artistas ta resebe pelo ménus nomiason pa kes awards. Sertu? Ate li tudu fixi? Alguns pesoas sta ta fla ma Djodje é mininu bunitu di CVMA, ma e ta bai, ma e ta kontinua ta bai. Bon, Djodje ten trabadjus. Bu djobe ses trabadju la, e faze, e ta bai, e ta bai pamodi trabadju meresidu mé. Ma, abo bu kre garanti bu prezensa sta na algun di kes 3 inpreza ki N fla-u, Armonia, Alou ô Unitel CVMA, ô Unitel Temax. Bu ta ten kontratu ku kes inprezas, ma nen si for pa publisidadi, bo sta la dentu. Kel-li é garantidu, sertu? Otu pontu, pesoal fla di múzika San Kuzinha di Tony Fika. Klaru ki el merese sta la! Top! Ma CVMA tanbe ka aseita Radz Wiris prpa! I CVMA tanbe ka aseita, ka nomea Young TB i Eli la ku kel múzika Moku, pur izénplu. Kel-li é sô un di kes otu múzika. Ten kel otu múzika ki txoma Alou. Ten, ten, ten várius otus múzikas di déntu pa fóra, má kel-li acho ki é resentimenti ki es, ki es pui na net. Má N sa ta fla kes di dizénbru pa tras, ten a es ki faze kel-la. Ten Miguel KR ki faze kel, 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 kel múzika Razon. Ten ten várias múzikas, ami partikularmenti N ta fla, yow, kel kolaborason di Apollo G, Boy Game i Luz Junior divia staba la, Redi Navi divia staba la, Alírio, bon, CVMA ten régras, bu ka pode insentiva kuzas di krimi, kuzas di bebe álkol i uza drogas ô kuzas di séksu, ma ten múzikas ki ta aprizenta tudu kel-la ki sta la. Sta la. Falandu na artista revelason, es ten regra ma ka pode ten un albun lansadu anteriormenti, ten ki ten pelo menus un muzika. Alírio. Alírio ta ivita kualker kuza asi na se video. Alírio ka bai. Odja. Pesoal, bon, enfin, un artista ka deve faze muzika pa ba CVMA, pur izemplu. El ten ki faze se muzika di akordu ku kel ki el ta xinti, di manera ki el kre i solta na txada. Ago, bu kre ba CVMA? Sabe ma kuza é di ses, ma ten ki ser di akordu ku ses regra, ki es ten monti regra, es ten ses pré-seleson, es ten ses júri ki é konhesedor da porra toda, bu sa intende? Ah, i CVMA, a es, es ta divulga artistas ki 90 pur sentu di kauverdianu nen ka konxe, bu sa intende? Txiga es ta ben ku el pa la, ka sta eradu props pa kes artistas, Power la pa es evolui kada bes mas, ma no nu ten ki sabi ma izisti un business por tras di kel sena la. Ami si mi é un grandi, super grandi empresa ki N ten un kontratu ku un artista, ami N kre pa nha artista sta la i alegadamenti N podi fazi kualker tipu di propostas pa nha artista sta la na kel lugar. Infelizmenti pesoas ka ta kre reia en relason a isu. Bon, pesoal, munti algen dentu di Kabu Verdi podi ka sa ta odja es live pamodi es ka teni mega, es ka ten wifi na kaza. Nu ten JL Recharge ki é un inpreza kabuverdianu ki ta sta na Merka, bo ki sta na Merka o Europa, bu podi envia saldu pa bu familiaris na Kabu Verdi. N ten nha link pesoal, kin ki kizer i baixa kel aplikativu atraves di nha link pesoal na undi ki mi N ta sai ta ganha, é so da-m fala tanbe. Ma, voltandu pa asuntu CVMA, CVMA sta mutu woke dimas. Ah, bu ka pode insita violensia, bu ka pode fla kuzas di droga, bu ka pode fla kuzas di alkol i tal. Man, N ta xinta sin xinta pa N panha múzika la sin N ta mostra nhos xis. Nos nu sabe-l. É klaru ki CVMA el ta prekavê se kabésa di pesoas sima Pan ki kualifika pa CVMA. Nton es ta pui xis régra pamodi, man, kuza ka pode fika ton banalizadu asi. Ten un tal di Cristiano Mendes la na na Facebook ki pabia munti asnera tanbe. Pesoal, xa N da un pauza N lé komentáriu N odja si ten algun kuza ki pode risponde, N ta torna kontinua. Ah, i nhos tanbe nhos pode faze doason li sin undi ki ami N ta ganha katxotxo ku isu pa N ka sa ta papia di CVMA i di kualker otu asuntu atoa. Abo ki sta na stranjeru bu pode da kel mural. Kela merese, ya. Man, N ka sabe kal ku sa ta fla ma, pur izemplu, Young TB eli la mereseba kel power la. Radz Wiris, el é un algen ku postura, ki ten un ruspetu, ki ten un kaminhada bunitu. Kel kel kolaborason di Apollo G, Boy Game i Los Junior meresia staba la. Tony fika, Sanguzinha, man, skese, man! Miguel KR razon ta sta divia staba la. Kela ke mal di Cabo Verde, Richas RDS, man, é ka mal di Cabo Verde nau, é mal di Cabo Verde Music Awards. Ah! Dude! Ah, Jeff da Sintra, nha irmon, Palma Sintra, skri pau pau. Nton, pesoal, odja, abo bu kre ba CVMA, bu pode ser ses ratu i, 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 kom, i trabadja sima es ta kre pa bu bai. Bu pode faze tudu kel kuza fofu i ainda asin ta kore risku di bu ka bai. Nton, midjor saída pa bu ba CVMA i garanti bu prizensa la, dja N fla, N ta torna ripiti, fitxa un kontratu ku Alou, fitxa un kontratu ku Unitel T-Más, ô ten un kontratu ku Harmonia, ô faze un feat ku un grandi artista, whatever, ki é é ses artistas preferidu, bu sa intende? Ka nu ben fika li ta diskuti txeu kel stória li di CVMA pamodi, man, nu ta kansa, sô kansa, kel kuza ta kontinua ta ser asi. Yo, Putu Fox, man, ya, yo, pamodi ki Putu Fox ka resebe nen nomiason, man? Talvês é pamodi bu ka ten postura, pamodi es fla, es fala di postura la, es fala di kontributu pa panorama muzikal kabuverdianu. I ami N sa ta odja munti jovens ki divia ten un poku di rekonhesimentu. Euclides Tavares, Sta txeu muzikas la ki kuazi ningen ka konxe. Man, sta muzika i muzikus ki kuazi ningen ka konxe. Ma kel é un truki. Man, mi N ta kridita, kel é nha opinion pesoal, ka ker dizer ma é verdadi, N ta kridita ma izisti un grandi movimentason di dinheru pur tras na undi ki CVMA ta promove sertus artistas. Kel é nha opinion. Edson Almeida, Fox, abo bu mereseba staba la na revelason. N ka ta, N ka ta diskorda, N ta konkorda ma Puto Fox tanbe é un di kes algen ki podia staba la. Pur izénplu, eu, ami mi é fan di Kati, ma, Kati Dias, ma si nu ben djobe un, un, un alkansi di se múzika, nu ta fla si, eu, no, nu ka obi kel minina la, eu. Bu sa intende? Kabu Verdi ka obi-l di mesmu manera ki obi munti otus algen, sima Alíriu, pur izénplu. N ka sa fla pa tra Kati, Kati ten ki sta la, sin, e merese, meresidu sta la. Má, Alíriu tanbê divia staba la. Un algen ma Putu Fox divia staba la. Xa-m lé otu komentáriu li. Ten munti rapás ki divia staba na komu artista revelason. Hernaniel Andrade, Ya, divia staba, sin. N ta konkorda ma divia staba. Ma infelizmenti es ten ses regra, es ten ses briu y es es sta mutu woke dimas, oh oh ka podi fazi isu. Pesoal, en brevi nu ta ben ten nos Street Awards, undi ki anos nu ta da premiu, nu ta kori tras di patrosinadoris, nu ta motiva artistas a da ses kabidal y kori tras, y undi ki é povu ki ta vota. Ago kel kuza li di un juri ki ka ten ka konxe kaminhada y ten otu kuza ki N ta diskunfia. N ta diskunfia ma es ta kumesa faze studus pa CVMA na mes di marsu ou fevereru. Pamodi si realmenti tivesi olherus, pesoas ta odja senas, au longu du anu munti kuza ta mudaba. Pur izemplu, iau, xa-m da so mas un izemplu, ten 2 artista Yow, JB konkorrensia axu ki ka bati na na rostu di gentis la, bu sa intende? Axu ki ka ta daba. Odja, dja skese ki N sa flaba ma N ben lé komentáriu, mi é muitu crazy. Dja N skese kuzê ki N sa flaba, ma ya, sigindu sigindu linha di munti pesoas ki divia baba CVMA i ka ta bai, primeru. N ta konkorda, N ta kridita ma CVMA ta pagadu pa faze alguns tipus di promoson. N ta konkorda ma ten inprezas ki ta presiona pa ses artistas o artistas ki ten akordu ku es bai. CV, ya, yo, yo, i Roms, N ta konkorda 100 pur sentu CVMA é ka nen 1 pur sentu polivalenti. Es ten ses, es ten ses ideia la, ses truki i ses juri. Voltandu pa kuza ki mi N kria flaba, odja, izisti manera sinplis di nu odja ma CVMA ka ta trabadja anu interu. Nu, xa-m faze un previzon li. Pesoal, prósimu anu, ano i prósimu anu ten kuza la, mo ki txoma? É Los Junior dumina marsu li, dumina marsu ku kel múzika el ku Apollo G. Miguel KR ku kel múzika é, é ka flexa, é kel otu. Vibra ku mi di lonji. Yow, rapaz dumina di tal manera ki prósimu anu rapaz ten ki sta la. Divia staba la. Ma N ka N ka ta garanti nada. N ka ta garanti nada ma rapaz ta sta. Ken ki ben di street es ka ta kre odja la di riba mas es ka mesti di CVMA pa es brilha. Klaru, klaru. Ma, odja, pur izénplu, nu ten Hélio Batalha ki ben di street. Hélio Batalha ta faze bons múzikas i múzikas meresedoris di sta na CVMA. Má es sta djuntu ku Harmonia ki é más un inpreza ki ta pintxa kel kuza pa garanti. Bu intende? Nu ten Hélder Almeida ki faze un bon trabadju ki sta na CVMA. Inkluzivi Hélder Almeida es anu ba pa Tiny Desk ki é un palku top pa kualker artista ki tudu artista ta kre bai. Nu debe faze di nos, ami N kre faze Tou no auge. Yo, mi nada N ka intende la sin, bro. Abo kes tropas di Tarrafal, di prizon rap ku Davis rapaz mereceba staba la tambe na revelason. Man, sim, mereceba sim, ou pelo menos recebi um convite pa xinta la pa odja kel kuza. Rapazinhos sta ta fazi um trabadju bunitu. Xan odja otu komentariu. Yow, CVMA é un autêntiku palhaçada, empresa es ta divulga kenha ki es kre. Bro, mi n'ta akredita ma izisti un business por trás na kel sena la i é por isu ki mi n'ta atxa ma CVMA pode resebe balurdis di dinheru pa promove algun ou otu artista. Por exemplo, ten un grupu la ki txoma Sisal, nunka ninhun di nos ki sta li nu ka obi kel kuza la. Aparentimenti es é bon, ma nunka nu obi mo ki es konsigi bai la, bu sinti? Ami N teni, N kre faze un un ideia tipu CVMA, ma so nu so ki nomi eu to no auge. Bro, faze bu musika, N ka intendi mutu ben bu ideia, ma enfin. Cleiton Ribeiro, Ami N teni un monti musika pa N lansa, ma sta spera oras ki CVMA ka sa izisti mas N ta lansa. Bro, kel é más un ideia erradu di bu parti Cleiton Ribeiro, kria vergonha na rostu, lansa múzika mondengue, lansa múzika. Bo bu ka ten ki sta na CVMA, bo pode lansa múzika si kre CVMA ka txomau, faze bu trabadju. Bu ta atxa ma o fatu di Los Junior ka ba CVMA ou Rods Willis ka ba CVMA ma es ta para, ma es ta disisti? Nau! Es ta kontinua ku dodu ku tudu, ku dodu ku tudu pamodi rapaz sabe ma es ka meste di kel sena la. Adriano Fenerico, business forti memo, claro yo. Hum, broda, pa fazi um programa di da premio bu ten ki ten pelo menos 1000 conto na conta. 1000 conto, isso é pelo menos. Xan odja go. Ah, Batchart ta lança som tudo ano na meados di fevereiro, outubro ta bai CVMA tudo ano. Broda, Batchart sta garantidu la dentu, nen ka nu diskuti, si ntende, si kre lansa un muzika wack, es sta la, ma kel muzika tete é fixi, kel muzika tete é meresedor di sta la, bu si ntende. Ten otu senas ki pesual ta fla si, Yow, poxa pesual, nhos é so txipsa, zeru euru inda, ningen ka manda katxotxu, eh, fazi live ku kauverdianu é fudidu man. Yow, ten otu pontu ki na kes kuzas di múzika popular du anu, N ta konkordaba ma Bololó meresia, ma Bololó es ta fala di Padjinha, es ta fala di Katorzinha, es ta fala disu mas akilu, rapaz ka ta kualifikadu. N sa ta speraba mas pa Liru tanbe ka kualifikadu. Ma ten otu pontu ki ta fladu si kel-li é hip hop, kel-li é melhor videoclip hip hop, melhor hip hop do ano i kes múzika ki sa ta podu la é ka hip hop. Você entende? Nu ten kel prublema li tanbe. Adriano Frederico fai bizni 1000 kontu inda kre so pa pa pista koluna oh xe. Não, não, N ta akredita ma Abo ku 1000 kontu pa bu organiza alguns kuzas i fazi otus parserias, business, ki undi ki ta ten patrosinius di alguns senas, é pusivel sim yo. É pusivel sim. N tene un ideia top ki ta ben pa papel já já. Edmilson Semedo, Nu ka manda inda mas bu merece. Brother! Edmilson Semedo, rapaz, manda euros pá. Manda euros. Ma enfin, pesoal, ten ten munti kuza ki N ta odja ta fla si, Ah, CFMA é injustu, ma kel-li é ses business, é ses manera di ganha, ganha katxotxu. N ka sai si nhos konxe kel jerason woke ki sta na Mérka, ki é kes algen ki es ta poi munti régra ki ten ki sigidu, nananã. CFMA sta si, infelizmenti. Ma é ses business i si abo bu krê sta la, bu ten ki aji di akordu ku kuza ki es krê pa bu faze, sértu? Bu ka krê faze kes kuzas la, bu krê faze múzika di manera ki bu krê, bu ten ki aseita karma di ka bai la tanbê. Sô po se pa 1000 kontu N ta N ta na konta nton di li 5 anu N sa kria nha programa di da prémiu pa inxina-s mo ta txadu. Opa, broda krê popa E kre poi 200 kontu pa anu. Si própi Edmilson Almeida, rapaz. Qual é kel álbum do ano kel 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 kal ke bu opinion? Yo, nhos flan la kal ke álbum do ano? Nhos flan kes álbuns do ano ki sta la, nhos lembran la, favor. Yeah. Odja, N sta li so ta trabadja na un na un vídeo ku un roteru uma top pa N falaba di CVMA. Bu sa intende? N atxa, ah, N sa ta gasta txeu enerjia pa un kuza ki ka ta da-m pratikamenti 10 ton. Nton, ya. MC Martelu, yeah. Oh! Brother manda-m un euro. Obrigadon, rapaz! FLMS, Pessoal obrigado, kel é un di kes forma ki nos nu ta konsigi manti kanal tanbe. Un un otu sena, nhos fla-m kes algen ki sta na album di album do ano, por exemplo, nhos fla-m tanbe, nhos fla nomi di kes algen ki sta na hip hop tanbe do ano, li sin pa nu kumenta pa pa N da nha opinion. Lozi, Rods, Red Navi es ka ta ruspeta. Bro, é sima dja N fla yo. Na múzika Bololó, rapaz ta fla di padjinha, rapaz ta fla di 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 katorzinha, di kel-li, di kel-la. Rods Wiris, se múzika ta fala di paródia, di paródia, u ki es ta atxa ma ka ta mostra ma ma ta insentiva algen a faze kuzas eradu, sa ntende? Nton, kel-li é un opinion super eradu ki pesoal ten. Mi N ta kridita ma Lozi ma Lozi Junior El é fudidu ma prósimu anu el ten ki sta la. Si el ka sta la tanbe tantu faxa ma Alonso Junior ta kontinua ta ser fudidu. Rads Wiris ta faladu na postura un tal di Cristiano Semedo Mendes la e fla di postura. Yow, Rods Wiris ten postura mas ki munti di kes artistas ki sta la. Infelizmenti, infelizmenti CVMA ta kontinua ta skodje ken ki es kre. Xan odja mas komentariu. Yow, pamodi ki N ta fla ma 1000 kontu? Ya, dja N fla di kel parti di patrosíniu. Pamodi abo ku 1000 kontu, bu ta garanti, pur izénplu, peloménus pa fazedu kes prémius, ki si bu ka, si bu ka konsigi faze un eventu undi ki bu ta ten ritornu pa, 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 pa bu paga tudu kuza, abo ku 1000 kontu, peloménus bu ta konsigia fazeba kel prémiu pa, pa, pa na prósimus eventus dja bu ten un nomi maior undi ki inprezas ta kumesa ta patrosina tanbe bu eventu. Sertu? Ka nhos fazi muzika ku ideia na basi VMA. I si nhos ta fazi muzika ku ideia na basi VMA, ka podi ten alkol na video, nhos ka podi fala di seksu na video apezar ki ses artistas ta fala, nhos ka podi fala di gera, di krimi na video apezar ki ses artistas ta fala, nhos ka podi fala di Bon, nhos pode fala di traison, ya, nhos pode fala di traison. Amigo, ago ten un pontu ki mi N ta fika si, yow, N sa binha faladu di el dja odja li, pamodi ki Gilito nomiadu? Man, múzika di Gilito ka txiga nen 50 mil views. Melhor funaná do ano é é kela ke bai né? Ma Julito se não me engano ele é ou era dono di CVMA. Acho ki acho ki é kela ki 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 um di kes problemas. É é só ses algen bunitu. Man, Rods Wiris ten un diferensial ki Rods Wiris ka ta fla palavron izatu na ses múzika. Se múzikas ka ten un palavron diretu si, bu sa intende? I se ses múzikas é múzikas ki ten tudu kaminhu pa ser múzika popular du anu, sin, pamodi é múzikas ki toka tudu kau. Rednave, Bololó, man, Rednave é nha broda. Nu obi Bololó ti xá bira kafé. Abo ten Bololó 2 ki inda ki é pa sai. Bu sa intende? N obi kel kuza na karu, na street, minis na stories di Instagram, na reels di Instagram, na TikTok. Munti, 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 munti algen ta faze repost di kel múzika. Nton, Alírio, kel kel jóven di Santanton, rapazinhu ki ben crazy tanbe, meresia un poku di rekonhesimentu. Odja, infilismenti, nu ten munti jóvens ki aes es ta fika ta foka na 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 faze ses múzika i óra ki CVMA ben ki CVMA ka da-s kel kel nómi, kel nomiason, kel-li kel-la, rapás ta dizikilibra motivasionalmenti, rapás ta fika tristi, rapás ta kaga. Ma mi N ta atxa ma rapás ka divia kagaba. Edson Almeida, muito obrigadu pa bus eurus, pa 1 euro i 19, muito obrigadu, muito obrigadu. N ta agradese di korason. Nton, munti algen ta ta kaba pa pa dizanima. I ami N ta fla, pesoal, ka nhos faze múzika sô pa ba CVMA. Bu ka ten ki faze isu, nha irmon. Vive di kualker otu fórma. Djunta bu dinheru, da bu spidenti na bu stúdiu, ba stúdiu, faze múzika, lansa. Monetiza bu kanal di YouTube, kria kontiúdus mo mi N sa ta kria li sin, undi ki Eh Ronilson, muito obrigadu, yo txeka pesual, se i fazi live na YouTube é mas fixi ki ba CVMA, ma pelo menos N sa ta ganha algun kuza ku isu Credo! Ronilson Semedo, muito obrigadu. Nton, trabadja, lansa, lansa. Odja, Ami N ta kanta desdi 2004. Dja N odja tudu tipu di algen ta ben ta bai na kel game li. Dja N odja artistas ta ben ku dodu ku tudu ta dizanima, ka ta ka ta fika ta preokupa ku lansa sons mas i ta dizaparese. Ami N ten so agradese, pur izemplu, musika di meu ki ka ta CVMA, Pretinha ka ta ba CVMA, skese. Ma Pretinha ti inda ta toka. Nha múzika Outono djuntu ku ses fei ti inda ta toka Kel otu múzika é Kre Love ti inda ta toka Várius múzikas ti inda ta toka Nton ta faze múzika sen pensa na bai pa kes lugaris la Agó, ami N ta ben fala di CVMA pamodi N prifiri foka na kel kuza di produson di kontiúdu tanbe na undi ki nu ta ben fala des Xa N panha alguns régras rápidu li di CVMA Odja kel vídiu ki N so ta fazeba di CVMA. Ma e ten 20 i tal minutu, N fla, Hum. Bon, li sin, na, na rikizitus di partisipanti, e ta fla, Não entrarão em competição músicas e ou videoclipes cujo conteúdo surja associado à incitação de violência, consumo de álcool e drogas, bem como outras situações sociais e ou judicialmente condenáveis ki konstituem exemplos negativos para sociedade. Nton, es ka ta aceita nada ki ten a ver ku álcool, droga, sexo e ou ki é crime. Apesar ki nu sai ma ten artistas ki dja faze sons do tipo ki ba CVMA. Xa-m djobe li li na Pré-seleson. Na pré-seleson el ta da más un opinion. El ta fla, Só serão considerados as músicas que respeitam características, objetivos e regras do concurso, ou seja, ses regra. E es ta fla, Ficam de fora da seleção as músicas com conteúdos impróprios, nomeadamente as que incentivam violência, de novo, sexo, abuso de álcool. Bem como outras situações sociais ou judicialmente condenáveis e que constituem exemplos negativos para a sociedade. Nton, dja es tene ses regras. Bu kre ba CVMA? Lansa múzika di akordu ku ses regras, sertu? Pamodi? U, pur izénplu, N falaba ku Redinau i N fla, Redinau, bo ta CVMA es anu garantidu? El fla, Nada. Ka ta bai. I el, el mê, Redinavi, e sujeriba kel ideia di ma ma Liru ta baba, ma tinha más garantia. Djebi, bu kre bai CVMA? Faze un feat ku Zeca Nha Rinalda, bu sta la. Bom, N ka kre ba CVMA, ma N ta kria un feat ku Zeca Nha Rinalda go. Ma odja, kanta ku Djodje, Zeca Nha Rinalda, Sta na Unitel ten más ku un kontratu di das publisidadi, sta na Alou ku un kontratu di das publisidadi, sta na Harmonia ou sta na Kul é un kuza garantidu pa bu bai. Nton, kel é un di kes primerus pontus. Bu kre ba CVMA si bu tiver un kunha pa tras, inprezas grandis i forti pa intersedi na bu na bu na bu proveitu, bu ta bai sin. Bu ta bai sen diskuti txeu. Sen diskuti, nu ten, mi dja N fla un bes, N ta torna ripiti, N ta kridita ma talvês ma izisti algun tipu di di gasta dinheru ô patrosina CVMA pa bu artista bai tanbê. Ten oi si ka ten otu kumentáriu. N ka sabe si Gilito el é el inda ta partisipa di di kel kupla di CVMA, ma enfin. Pesoal, live ta ben fika pa li, N ka sa ta dura txeu li na live, ma é bazikamenti pa fla, odja, bu kre ba bu kre ba CVMA, ten alguns regras ki bu ten ki sigi i a es, es sta dispostu a fitxa odju i dexa ses artistas pasa ku alguns di kes regras. CVMA ta faze di tudu, Asuka, CVMA ta faze di tudu, pon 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 3 di kel kuber la, pon mas un. CVMA ta faze di tudu pa ses artistas bai, es ta fika si oi, i otus artistas ka ta bai. I tanbe ten un sena, pur izemplu, ami si kre lansa maior hit di todos os tempos, mi ka ta CVMA mas un pamodi N ka kre i dos pamodi N ka tene nomi. I várius algen ki la ta kontise ku el. N konxe algen ki manda boka di CVMA, karneru kantu nomiadu paga tudu kuza bai. Sa intende? Pesoal, obrigadu pa nhos prizensa li na live. Obrigadu pa kes 3 algen ki manda-m katxotxu. Obrigadu kada un di nhos. N ta fika ta faze live ku frekuensia. I nos obijetivu é ka ser un hater di CVMA, mas sin da opinion sinseru. Bu sa intende? Nton, nha nomi é Jay Pires. Obrigadu pa tudu nhos ki senpri ta da kel mural. Obrigadu pa tudu nhos ki senpri ta da kualker tipu di apoiu. Apoiu ki mi N ta meste oji en dia é so li na kanal di YouTube. N ka meste mas apoiu na ninhun kau. Nu ten kes parseria di kes seja menbru, bu pode ser menbru di YouTube. Bu pode bu pode sta na live ta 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 da kel tipu di mural li. Pamodi, odja, ami N larga tudu kuza pa N vive di trabadja di nha manera, di manera ki mi N gosta i faze kontiúdu ki mi N gosta. Até pontu undi ki es ta txiga pa es kansela-m, pa es kaba ku nha kanal i bota-m la pa lama di novu. Bu sa intende? Nton obrigadu pa nhos tudu. Ronilson Semedo, Edson Almeida, Xon é kel otu algen ki manda mi katxotxu, FLMS. I obrigadu pa tudu nhos ki komenta, komentáriu tanbe ta bali. Obrigadu pa kes ki da like, obrigadu pa geral. Un grandi abrasu, kel é bu nigga Jay Pires, nu ta fika pa li. Skrrr pau. E mo ki live ta finda go?